Cause this is my legacy, legacy. Eh, this is my legacy, legacy. Bup tu ngenang pasal utai ti udah dipandangka Jesus Kristus. Allah Taala merika iya pemandang tu ngambika dikena nunjuk ngagai sida anembiak iya gaya utai ti enda tau enda nyadi enda lama agi. Kristus ngasuh utai tu ditemu anembiak iya John ulih melikat iya. Lalu John nusui semua utai tu ti udah dipeda iya. Tu jaku iya pasal pesan ari Allah Taala enggau pemendar ti dipandang ulih Jesus Kristus. Lantang iya ti macha bup tu, lalu lantang mega sida ti ninga jaku pesan ti benabi tu, lalu ngasika utai ti udah ditulis dalam bup tu. Laban timpuh nyau semak, endur semua utai tu deka nyadi. Ari John ngagai tujuh bengkah eklisia di kandang menua Asia. Pengasih enggau selamat enggi kita ulih Allah Taala, Iya ti endang bisi, ti endang udah, enggau ti deka datai. Enggau ari tujuh iku roh ti di mua kerusi Iya, enggau ari Jesus Kristus, Saksi ti taluk, Iya ti teterubah diangkatka ari pemati lalu Iya mega merintah semua raja dunya. Iya rinduka kitai, lalu ulih pemati Iya, Iya udah ngelepaska kitai ari dosa, lalu ngaga kitai nyadika perintah imam ti gawaka Allah Taala Iya enggau Apai. Ngagai Jesus Kristus diberi mulia enggau kuasa datai ke belama-lama iya. Amen. Peda, Iya datai di atas remang. Genap iku orang deka meda Iya, nyengkaum sida ti numbuk Iya. Semua orang di dunya tu deka ngulit magang ketegal Iya. Tentu baka nya. Amen. Aku tu pun enggau ujung. Pia ko Tuhan Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Iya ti endang bisi, ti endang udah, enggau ti deka datai. Aku tu John, menyadi kita. Lalu laban aku ti nitih Jesus, aku besaum enggau kita dalam pengeliat ati natka pemerinsa ti datai ke sida ti bempu Perintah Iya. Aku diengkah ba Pulau Patmos laban aku udah nusui jaku Allah Taala enggau pemendar ti udah dipandangka Jesus. Lebuh Hari Tuhan, Roh bekuasa ba aku, lalu aku ninga nyawa ti inggar, munyi nyawa terumpit, bejaku ari belakang aku. Ku iya, Tuliska utai ti dipeda nuan, lalu kirumka bup nya ngagai eklisia dalam tujuh buah negeri, Epesus, Smirna, Pergamum, Tiatira, Sardis, Filadelpia, enggau Laodisia. Aku malik deka meda sapa ti bejaku enggau aku. Lalu aku meda tujuh iti penunduk lampu ti digaga ari emas. Lalu di entara sida nya siku baka gamal mensia, ngena baju panjai datai ke kaki, lalu iya ditanchang ngena sementing emas. Buk iya burak baka bulu bedus tauka seleju, lalu mata iya perenching baka api. Kaki iya nyeling baka telima ti udah disarap sereta dipugar, lalu munyi nyawa iya baka panchur wong. Iya megai tujuh iti bintang mua ari jari kanan iya, lalu disebilah pedang ti bemata dua pansut ari nyawa iya. Mua iya terang baka mata panas ti panchar tengah hari. Lebuh aku meda iya, aku rebah di kaki iya baka orang ti mati. Iya ngengkahka jari kanan iya atas aku lalu bejaku. Anang takut. Aku tu ti terubah enggau ti penudi. Aku meh iya ti idup. Aku udah mati, tang peda diatu, aku idup belama-lama. Aku bisi kuasa atas pemati enggau dunya pemati. Nya alai, tulis ke semua utai ti dipeda nuan, utai ti diatu enggau utai ti nyadi dudi ila. Tu reti utai ti dipelalai pasal bintang tujuh iti ti dipeda nuan ba jari kanan aku, enggau tujuh iti lampu ti digaga ari mas. Tujuh iti bintang nya iya nya tujuh iku melikat eklisia. Lalu, tujuh iti penunduk lampu nya iya nya tujuh bengkah eklisia. Ngagai melikat eklisia di Efesus, tulis, Tu pesan iya ti megai tujuh iti bintang ba jari kanan iya, iya ti bejalai nengah tujuh iti penunduk lampu ti digaga ari mas. Aku nemu utai ti udah digaga nuan. Aku nemu pemendar nuan gawa enggau pengeliat ati nuan. Aku nemu nuan enda ulih natka pemedis ati diri ngagai orang ti jai. Lalu nuan udah nguji sida ti ngumbai diri rasul tang ukai, lalu udah nemu sida nya bula. Nuan liat ati. Nuan udah merinsa ketegal aku, lalu nuan nadai udah mantul. Tang tu utai ti salah pasal nuan. Diatu nuan nyau enda rindu ke aku baka ti terubah. Ingatka ni naka nuan udah labuh. Lengkaka dosa nuan lalu gaga utai ti dikereja nuan terubah. Enti nuan enda ngelengkaka dosa nuan, aku deka datai ngagai nuan lalu ngambi penuduk lampu nuan ari endur iya. Tang tu utai ti badas pasal nuan. Nuan begedika kereja orang Nikolaitin Baka aku ti begedi ke iya mega. Enti nuan bisi pending, nya alai dingaka jaku Roh ngagai sida eklisia. Ngagai sida ti bulih pemenang, aku deka ngasuh sida makai buah kayu pengidup ti tumbuh dalam kebun Allah Taala. Ngagai melikat eklisia di Semirna, tulis. Tu pesan ari Iya ti terubah enggau ti penudi, Iya ti udah mati lalu idup baru. Aku nemu penusah nuan. Aku nemu nuan umang, tang iya ti bendar, nuan kaya. Aku nemu utai ti jai disebut ngelaban nuan ulih sida ti ngumbai diri bansa Judah tang ukai. Sida nya raban orang ti enggi Sitan. Anang takut. Ke sebarang penusah ti nyau deka datai ba nuan. Dinga, Sitan deka nguji nuan. Sekeda kita deka dibuai dalam tutup, lalu penusah nuan deka meruan sepuluh hari. Taluk ka aku. Nemuka nya tau ngasuh nuan mati, lalu aku deka meri nuan pengidup nyadika perais pemenang nuan. Enti nuan bisi pending, nya alai dingaka jaku Roh ngagai sida eklisia. Sida ti udah bulih pemenang enda natka pemedis ulih pemati ti kedua. Ngagai melikat eklisia di Pergamum, tulis, Tu pesan ari iya ti bisi pedang ti bemata dua. Aku nemu endur nuan diau, ba endur penuduk Sitan. Nuan endang tetap ba aku, lalu nuan enda ngelengkaka pengarap nuan ke aku, taja lebuh maya Antipas, saksi aku ti taluk udah dibunuh ba endur Sitan diau. Tang, bisi mimit utai ti ditemu aku salah ba nuan. Bisi sekeda bala nuan nitihka ajar Balam, iya ti ngajar Balak jalai nguluka orang Israel bedosa, ulih makai piring ti udah diberi ngagai berala sereta ngereja utai ti kamah. Baka nya mega, sekeda ari bala nuan nitihka ajar orang Nikolaitin. Diatu, lengkaka dosa nuan. Enti nuan enda, aku deka datai ngagai kita enda lama agi, lalu ngelaban sida ngena pedang ti pansut ari nyawa aku. Enti nuan bisi pending, nya alai dingaka jaku Roh ngagai sida eklisia. Ngagai sida ti bulih pemenang, aku deka meri sida sekeda mana ti dilalai. Aku mega deka meri siku-siku sida batu ti burak endur nama baru ditulis ti enda ditemu orang, semina iya ti nyambut iya aja. Ngagai melikat eklisia di Tiatira, tulis, Tu pesan ari Anak Allah Taala, iya ti perenching mata baka api. Iya ti nyeling kaki baka temaga ti udah dipugar. Aku nemu utai ti dikereja nuan. Aku nemu pengerindu nuan, penaluk nuan, kereja nuan enggau penggeliat ati nuan. Aku nemu diatu nuan rajin agi bekeja ari ti terubah. Tang, tu utai ti salah ba nuan. Nuan enda ngerara Jesebel, indu nya ti dikumbai indu nya ti ngumbai diri empu seruan Allah Taala. Iya mai anembiak aku ngagai kereja kamah lalu makai piring ti udah diberi ngagai berhala. Aku udah meri iya awak endur iya ngesal ati ke dosa iya. Tang iya enggai ngelengkaka pengawa iya ti jai. Nya alai, aku deka ngasuh iya gali ba peninduk di endur iya enggau sida ti butang, enggau iya deka natka pemerinsa ti besai. Aku deka ngereja tu diatu. Semadi meh sida ngaku kereja jai ti udah digaga sida enggau iya. Aku mega deka munuh bala anak iya, lalu udah nya semua eklisia deka nemu Aku meh iya ti nemu peragam enggau peneka ati genap iku orang. Aku deka meri genap iku kita nundaka pengawa ti udah dikereja iya. Tang semua kita di Tiatira nadai udah nitihka ajar ti jai tu. Kita nadai udah belajarka utai ti dikumbai orang bukai penemu ti dalam pasal Sitan. Aku bejaku ngagai kita, aku enda nambahka ma kita enggau utai bukai ti berat. Tang, kita enda tau enda megai rerau enggau erat, tang kita enda tau enda megai enggau rat utai ti udah dikemisi kita nyentukka aku datai. Ngagai sida ti bulih pemenang, ti ngereja utai ti dikedeka Aku datai ke ujung. Aku deka meri sida kuasa sebaka enggau iya ti disambut Aku ari Apai Aku. Aku deka meri sida kuasa atas semua bansa, merintah sida ngena tungkat besi, lalu ngeredakka sida abis baka periuk tanah. Aku mega deka meri ke sida bintang pagi. Enti nuan bisi pending, nya alai, dingaka jaku Roh ngagai sida eklisia. Ngagai melikat eklisia di Sardis, tulis, Tu pesan ari Iya ti bempu sida tujuh roh Allah Taala enggau sida tujuh bintang. Aku nemu utai ti dikereja nuan. Aku nemu orang ngumbai nuan idup taja nuan mati. Nya alai angkat, lalu keringka barang utai ti agi dikemisi nuan apin iya mati abis. Laban aku nemu utai ti udah dikereja nuan agi kurang pemadas di mua Allah Taala. Nya alai, ingatka utai ti udah diajar ngagai nuan enggau iya ti udah didinga nuan, ngasika iya lalu lengkaka dosa nuan. Enti nuan enda angkat, aku deka datai ba nuan baka penchuri, lalu nuan mega enda nemu maya jam aku deka datai. Tang mimit aja kita ti diau di Sardis udah ngintu gari kita beresi. Kita deka bejalai enggau aku ngena gari burak laban nya sigi patut dikena kita. Barang ti bulih pemenang deka ngena gari ti burak baka nya, lalu aku enda muai nama iya ari bup pengidup. Di mua Apai aku enggau sida melikat Iya, aku deka madah enggau terus terang sida enggi aku. Enti nuan bisi pending, nya alai dingaka jaku roh ngagai sida eklisia. Ngagai melikat eklisia di Filadelpia, tulis, Tu pesan ari Iya ti kudus sereta bendar. Iya bisi kunchi di enggi David, lalu lebuh Iya muka pintu, nadai orang ulih nutup iya, lalu lebuh Iya nutup iya, nadai orang ulih muka iya. Aku nemu pengawa nuan. Aku nemu nuan bisi kuasa mimit. Nuan udah nitihka ajar aku lalu udah talukka aku. Aku udah muka pintu ba mua nuan ti nadai siku orang ulih nutup. Dinga, nyadi pasal raban sida ti enggi Sitan, sida ti pemula, ti ngumbai diri orang Judah tang ukai. Aku deka ngasuh sida datai lalu meremi di baruh kaki nuan. Semua sida deka nemu Aku rinduka nuan, laban nuan udah nitihka jaku Aku enggau ati liat. Aku mega deka ngibun nuan lebuh maya penusah ti deka nyadi di serata dunya kena nguji genap iku orang di dunya tu. Aku datai enda lama agi. Simpan enggau likun utai ti dikemisi nuan. Ngambika orang enda ulih ngerumpak perais pemenang ti ulih nuan. Aku deka ngasuh iya ti menang nyadika tiang dalam Kaaba Allah Taala aku, lalu iya enda agi pansut ari nyin. Aku deka nulis ba iya nama Allah Taala aku enggau nama negeri Allah Taala aku, Jerusalem ti baru, ti deka nurun ari serega ari Allah Taala aku. Aku mega deka nulis ba iya nama aku ti baru. Enti nuan bisi pending, nya alai dingaka jaku roh ngagai sida eklisia. Ngagai melikat eklisia di Laodisia, tulis, Tu pesan ari Amen, saksi ti taluk sereta bendar, ti pun semua utai ti udah digaga Allah Taala. Aku nemu utai ti udah digaga nuan. Aku nemu nuan enda angat, enda chelap. Naka meh enti nuan chelap tauka angat. Tang laban nuan nyilu kuku, enda angat, enda chelap, aku deka ngeluaka nuan ari nyawa aku. Ko nuan, Aku kaya sereta lantang, aku bisi semua utai ti dipeguna. Tang nuan enda nemu pemalat pemerinsa enggau penusah diri. Nuan ti umang, ti telanjai enggau buta. Nya alai aku ngasuh nuan meli mas ari aku, mas tuchi, ngambika nuan tau nyadi kaya. Beli mega gari burak ke nuan empu, kena nuan map pemalu diri ti telanjai. Beli mega sekeda ubat ngambika diunsut ba mata nuan, awakka nuan meda. Aku nganu sereta ngukum semua sida ti dikerindu Aku. Nya alai ngesal ati nuan lalu lengka ke dosa nuan. Dinga, Aku bediri di mua pintu lalu nekung pintu. Enti orang ninga munyi nyawa aku lalu muka pintu, aku deka tama ke dalam rumah iya lalu makai enggau iya, lalu iya deka makai enggau aku. Ngagai sida ti bulih pemenang, aku deka meri kuasa kena duduk ngimbai aku ba penuduk aku, baka aku ti udah menang lalu duduk ngimbai Apai aku ba penunduk Iya. Enti nuan bisi pending, nya alai dingaka jaku Roh ngagai sida eklisia. Lebuh nya aku bisi siti agi genera, lalu bisi meda pintu tebuka di serega. Lalu nyawa ti munyi terumpit ti udah didinga aku dulu, bejaku. Datai kita, aku deka mandang ngagai nuan utai ti enda tau enda nyadi udah tu. Kemaya nya, Roh lalu bekuasa dalam aku. Di serega bisi siti kerusi, lalu orang siku duduk ba nya. Mua nya bekilau baka batu berega, batu asiji enggau batu akek mirah. Lalu ngelingi kerusi nya bisi anak rajah ti bechurak baka batu zamarut. Nyadi, ngelingi kerusi nya bisi 24 iti kerusi bukai. Ba kerusi nya duduk 24 iku orang ti tuai-tuai ti ngena gari burak lalu pala sida ditangkupka mahkota emas. Ari kerusi nya pansut kilat, nyawa enggau guntur. Ba mua kerusi nya Bisi tujuh iti lampu ti mau, iya nya tujuh roh Allah Taala. Sama ba mua kerusi nya mega bisi utai ti dipeda baka tasik cheremin, chiru baka batu kinyang. Ngelingi kerusi nya bisi ari sepiak-sepiak bisi empat iku utai idup ti bemata ari mua enggau ari belakang. Iya ti terubah baka singa, iya ti kedua baka sapi, iya ti ketiga mua iya baka mua mensia, lalu iya ti keempat baka menaul ti terebai. Semua empat iku utai ti idup nya bela bisi enam iti sayap. lalu dibalut mata ari dalam enggau ari luar. Siang enggau malam sida enda ngetu belagu. Ko sida, Kudus, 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 Tuhan Allah Taala, ti Pemadu Bekuasa, Iya ti endang bisi, ti endang udah, enggau ti deka datai. Empat iku utai ti idup nya nyanyi pantun mulia enggau basa sereta nerima terima kasih ngagai Iya ti duduk ba kerusi nya, Iya ti idup belama-lama iya. Lebuh sida nyanyi, dia 24 iku tuai-tuai nyungkurka diri di mua Iya ti duduk atas kerusi, sereta nyembah Iya ti idup belama-lama iya. Sida nikauka mahkota sida ba mua kerusi lalu nyebut, Tuhan enggau Allah Taala kami, Nuan patut nyambut mulia, basa enggau kuasa, laban Nuan udah ngaga semua utai, lalu ulih peneka Nuan sida bisi diberi pengidup. Aku meda siti gulung surat ba jari kanan iya ti duduk atas kerusi. Gulung surat nya ditulis mua ari sepiak-sepiak lalu ditambit ngena tujuh iti chap. Lalu aku meda melikat siku ti kering ti bejaku enggau nyawa inggar. Sapa ti patut muka lalu ngerebaka gulung surat tu? Tang nadai siku orang di serega tauka di dunya tauka di menua sebayan ti ulih muka lalu meda utai dalam gulung surat nya. Aku nyabak balat bendar. Laban nadai nemu siku orang ti patut muka gulung surat nya tauka meda dalam iya. Udah nya siku ari sida ti tuai bejaku enggau aku, Anang nyabak. Peda, singa ari bangsa Judah, penurun David ti besai udah bulih pemenang. Iya ulih mechahka tujuh iti tambit lalu muka gulung surat nya. Udah nya aku meda siku anak domba bediri di tengah kerusi dikelingi ulih empat iku utai idup enggau tuai-tuai orang. Anak domba nya baka ti udah dibunuh. Iya bisi tujuh iti tanduk enggau tujuh igi mata. Iya nya tujuh roh Allah Taala ti udah diasuh bejalai di serata dunya. Anak domba nya bejalai lalu ngambi gulung surat nya ari jari kanan iya ti duduk atas kerusi. Lebuh iya ngambi nya, sida empat iku utai ti idup enggau sida 24 iku tuai-tuai nyungkurka diri di mua Anak Domba. Genap iku sida bisi engkeratung enggau mangkuk emas ti penuh laban menyan, iya nya sembiang sida ti anembiak Allah Taala. Sida nyanyi pantun ti baru, Nuan sigi patut ngambi gulung surat lalu mechah sereta muka tambit nya, laban nuan udah dibunuh lalu ulih pemati nuan, nuan melika Allah Taala orang ari genap bengkah penurun jaku bangsa. Enggau menua. Nuan udah ngaga sida nyadi perintah imam gawa ke Allah Taala, lalu megai perintah ba dunya. Aku agi meda, lalu aku ninga munyi nyawa melikat beribu-ribu enggau bebilion iku sida. Sida bediri ngelingi kerusi empat iku utai idup enggau tuai-tuai. lalu nyanyi enggau nyawa ti inggar. Anak domba ti udah dibunuh sigi patut nyambut kuasa, pengeraja, penemu enggau pengering, basa, mulia enggau puji. Lalu aku ninga semua utai di serega, di dunya, di dunya pemati enggau di tasik. Semua utai dalam dunya. Lalu ko sida nyanyi, Ke Iya ti duduk atas kerusi enggau Anak Domba, beri puji enggau basa, mulia enggau pengering datai ke belama-lama iya. Nyadi empat iku utai ti idup nya nyaut, Amen. Lalu sida ti tuai-tuai nyungkurka diri lalu nyembah. Udah nya aku meda Anak Domba muka tampit gulung surat ti terubah. Ari tujuh iti surat nya. Lalu aku ninga siku ari empat iku utai idup bejaku ngena nyawa ti munyi guntur, Kitu! Aku merening lalu meda siku kuda ti burak dia. Nyadi penepan iya megai panah lalu iya diberi mahkota. Iya pansut keluar baka penyerang ti mansang deka nyerang. Udah nya Anak Domba muka tambit gulung surat ti kedua. Lalu aku ninga utai idup ti kedua bejaku, Kitu! Aku merening lalu meda siku agi kuda pansut ti mirah bulu. Penumpang iya diberi kuasa mai perang ngagai dunya ngambika mensia bebunuh diri sama diri. Iya diberi sebilah pedang ti besai bendar. Udah nya Anak Domba muka tambit gulung surat ti ketiga. Lalu aku ninga utai idup ti ketiga bejaku, Kitu! Aku merening lalu meda bisi siku kuda ti chelum dia. Nyadi penumpang iya megai sepasang dachin ba jari iya. Aku ninga utai bemunyi datai ari tengah-tengah empat iku utai idup nya munyi tu. Sechupak gandum ke gaji sehari, enggau tiga chupak bali ke gaji sehari, tang anang ngerusak kayu kana enggau kebun anggur. Udah nya Anak Domba muka tambit gulung surat ti keempat. Lalu aku ninga utai idup ti keempat bejaku, Kitu! Aku merening lalu meda bisi siku kuda ti bebulu puchat. Nyadi penumpang iya benama Pemati, lalu dunya pemati nunda udi iya. Seduai diberi kuasa atas sesuku dunya, tau munuh ngena jalai perang, ngena lapar pungkang, ngena penyakit, enggau ngena jelu kampung. Udah nya Anak Domba muka tambit gulung surat ti kelima. Aku merening lalu meda di baruh alta semengat sida ti udah dibunuh laban sida udah nusui jaku Allah Taala lalu udah nusui saksi ti bendar. Sida ngangau enggau nyawa inggar, Tuhan ti Pemadu Bekuasa, ti kudus sereta amat, ti ni pengelama agi alai Nuan becharaka orang dalam dunya lalu ngukum sida ti munuh kami? Genap iku sida udah diberi baju panjai ti burak, lalu sida diasuh ngetu enda lama, datai ke orang ti sama bekereja enggau menyadi sida udah abis dibunuh baka sida ti udah dibunuh. Lalu aku meda Anak Domba muka tambit gulung surat ti keenam. Tanah balat bendar berenyang, lalu mata panas bebali chelum baka kain chelum ti kasar. Lalu bulan terus bebalik mirah baka darah. Bintang lalu labuh ke dunya baka buah ara ti apin mansau gugur ari puchuk iya lebuh iya dipuputka ribut ti balat. Langit lesap baka surat ti digiling, lalu bukit enggau pulau udah dipindah ari endur iya. Udah nya sida rajah dunya, sida pemerintah enggau tuai-tuai soldadu, sida ti kaya enggau ti besai kuasa, enggau semua mensia, ulun enggau ti ukai ulun, bebelalai dalam gua di baruh batu atas bukit. Ko sida ngangauka bukit enggau batu. Tinggang kami lalu lamun kami ari mata Iya ti duduk atas kerusi enggau ari pengeringat Anak Domba. Ari pengeringat sida ti pemadu ngenakutka udah datai, lalu sapa ti ulih ngelaban Iya? Udah nya aku meda empat iku melikat. Bediri ba empat iti sukut dunya, nanka empat bengkah ribut ngambika ribut nadai bepuput atas dunya tauka tasik tauka mangka sebarang kayu. Lalu aku meda siku melikat datai ari timur mai chap Allah Taala ti endang idup. Iya ngangau enggau nyawa ti inggar ke sida empat iku melikat ti udah diberi Allah Taala kuasa kena ngerusak dunya enggau tasik. Ko melikat nya, Anang ngerusak tanah, tasik tauka kayu. Datai ngagai aku udah ngelai sida ti enembiak Allah Taala kami ngena chap ba kening sida. Lalu aku udah dipadah, pemayuh sida ti udah dikelai ba kening. ngena chap Allah Taala. Bisi 144,000 iku. Sida nya ari 12 bengkah raban bansa Israel. 12,000 iku ari sebengkah raban bansa Judah, Reuben, Gat, Aser, Naptali, Manasi, Simeon, Lewi, Isakar, Zebulun, Josep enggau Benjamin. Udah nya aku meda bisi mayuh bendar orang betugung. Nadai siku orang ulih nesak pemayuh sida nya. Sida datai ari genap bengkah raban bansa, bansa orang enggau leman bansa jaku. Lalu sida bediri ba mua kerusi enggau Anak Domba. Begari ngena baju panjai burak sereta megai pating engkerama ba jari sida. Sida ngangau enggau nyawa ti inggar. Pengelepas datai ari Allah Taala kitai, Iya ti duduk atas kerusi enggau ari Anak Domba. Semua sida melikat, sida tuai-tuai, enggau sida empat iku utai ti idup bediri ngelingi kerusi. Udah nya sida nyungkurka diri ba mua kerusi lalu nyembah Allah Taala. Ko sida, Amen! Berekat mulia, penemu, puji, basa, kuasa enggau pengering endang enggi Allah Taala kitai datai ke belama-lama iya. Amen! Siku ari sida ti tuai nanya aku, Sapa sida tu ti begari ngena baju panjai burak lalu ari ni penatai sida? Aku enda nemu, Tuan. Tuan nemu, ku aku nyaut. Ko iya bejaku enggau aku, Sida tu meh orang ti meruan idup likun udah bekau ti bebunuh besai. Sida udah nuchi gari sida lalu ngasuh gari nya burak ulih darah Anak Domba. Nya kebuah sida bediri di mua kerusi Allah Taala lalu gawa ke Iya siang enggau malam dalam kabaya. Iya ti duduk atas kerusi deka ngelindung sida ngena mua Iya. Sida enda agi lapar tauka aus. Enda mega sida agi kena panas mata hari, kena dipanchar panas bisa. Laban Anak Domba ti ba tengah-tengah kerusi nya deka nyadika pengibun sida, lalu Iya deka ngiring sida ngagai mata ai ti meri pengidup. Lalu Allah Taala deka ngendas ai mata ari mata sida. Lebuh Anak Domba udah muka chap ti ketujuh, serega sunyi nadai engkeretik kira setengah jam. Udah nya aku meda tujuh iku melikat bediri di mua Allah Taala lalu sida diberi tujuh iti terumpit. Melikat siku ti bisi tujuh iti mangkuk mas alai nunu menyan, datai lalu bediri ba alta. Iya udah diberi mayuh menyan kena nambahka sembayang sida anembiak Allah Taala lalu meri iya atas mas ti bediri ba mua kerusi. Nyadi asap menyan ti ditunu nya niki ke atas begulai enggau sembayang sida anembiak Allah Taala ari jari melikat ti bediri ba mua Allah Taala. Udah nya melikat nya ngambi mangkuk menyan nya, ngisi iya ngena bara api ti diambi ari alta, lalu muai iya ke dunya. Bisi dininga munyi nyawa, guntur, kilat enggau tanah berenyang. Udah nya tujuh iku melikat ti mai tujuh iti terumpit lalu besedia deka nyepu terumpit nya. Melikat ti terubah nyepu terumpit nya. Ujan batu enggau api bechampur enggau darah lalu tesiuh ke dunya. Sebagi ari tiga bagi dunya dempa api. Baka nya mega sebagi ari tiga bagi kayu enggau genap lambar rumput. Udah nya melikat ti kedua nyepu terumpit iya. Bisi siti utai ti baka bukit ti besai dempa api dibuai ke dalam tasik. Sebagi ari tiga bagi tasik lalu bebali nyadi darah. Sebagi ari tiga bagi utai ti idup dalam tasik mati. Lalu sebagi ari tiga bagi kapal dirusak. Udah nya melikat ti ketiga nyepu terumpit iya. Sigi bintang ti besai ngenyala baka daun api labuh ari langit ninggang sebagi ari tiga bagi sungai enggau mata ai. Nyadi nama bintang nya Pemait. Sebagi ari tiga bagi ai lalu bebali pait, lalu mayuh mati udah ngirup ai nya laban iya udah bebali pait. Udah nya melikat ti keempat nyepu terumpit iya. Sebagi ari tiga bagi mata panas, sebagi ari tiga bagi bulan, enggau sebagi ari tiga bagi bintang lalu kena. Nya alai sebagi ari tiga bagi penampak sida lalu lenyau. Tegal nya sebagi ari tiga bagi siang enggau sebagi ari tiga bagi malam petang semua. Lalu aku meda sereta ninga siku menawa terebai tinggi di atas, lalu memunyi enggau nyawa ti inggar, Oh, tusah, tusah! Naka meh penusah semua orang ti diau di dunya lebuh sida ninga munyi nyawa terumpit ti enda tau enda disepu sida melikat tiga iku ti bukai. Udah nya melikat ti kelima nyepu terumpit iya. Aku meda sigi bintang ti udah labuh ninggang dunya lalu iya udah diberi kunchi lubang ti pemadu dalam. Bintang nya muka lubang nya lalu asap pansut ari nya baka asap pansut ari serumbung api ti besai bendar. Nyadi mata panas enggau langit petang laban asap ti pansut ari lubang nya. Buntak pansut ari asap nya nyerangkap dunya, lalu sida diberi kuasa sebaka enggau kala. Sida enda diasuh ngerusak rumput tauka kayu tauka barang macham babas. Sida semina tau ngerusak mensia ti nadai kelai chap Allah Taala ba kening sida. Buntak nya enda diasuh munuh sida nya, tang semina merinsaka sida dalam pengamat lima bulan. Pemedis ti diasaika sida baka pemedis ti disengat kala. Dalam kandang lima bulan nya, sida deka ngiga jalai pemati, tang enda tetemuka iya. Sida deka agi mati, tang pemati lari ke sida. Buntak nya dipeda baka kuda sedia deka beperang. Atas pala sida bisi utai ti baka makota mas, lalu mua sida baka mua mensia. Buk sida baka buk orang indu, ngelik sida baka ngeli singa. Dada sida belapiska utai dipeda baka lapis dada ti digaga ari besi, lalu kebab sayap sida munyi darup kerita. Tarik ti diirit mayuh kuda berumban beperang. Sida bisi iku enggau penyengat baka kala, lalu ngena iku nya sida bisi kuasa ngemedis orang dalam lima bulan. Sida bisi siku rajah ti merintah sida, iya nya melikat ti megai lubang ti pemadu dalam nya. Nyadi nama iya dalam jaku Hebrew Abadon. Dalam jaku Gerika, nama iya Apolion, reti nya ti pengerusak. Penusah ti terubah udah lepas. Udah tu bisi dua bengkah agi penusah deka datai. Udah nya melikat ti keenam nyepu terumpit iya. Aku ninga munyi nyawa datai ari empat iti sukut alta mas ti bediri di mua Allah Taala. Ko munyi nyawa nya bejaku enggau melikat ti keenam ti bisi terumpit. Lepaska empat iku melikat ti dipasung ba Batang Eupratis. Melikat keempat iku nya lalu dilepas. Sida nya endang udah sediaka jam dalam hari tu, dalam bulan tu, dalam taun tu, awakka sida tau munuh sebagi ari tiga bagi mensia. Aku udah dipadah semua pemayuh tubuh soldadu ti nepan kuda nya bisi 200 million iku. Dalam genera nya, aku meda raban kuda enggau penumpang sida. Sida bisi lapis dada mirah baka api, biru baka batu nilam, enggau kuning baka merirang. Pala kuda nya baka pala singa, lalu ari nyawa sida pansut api, asap enggau merirang. Sebagi ari tiga bagi mensia mati laban penyakit nya. Api, asap enggau merirang pansut ari nyawa kuda nya. Laban kuasa kuda dalam nyawa sida enggau dalam iku sida. Ko sida baka ular bisi pala lalu nya dikena sida nganu orang. Nyadi mensia ti bukai, semua sida ti enda mati laban penyakit nya, enda ngelengkaka utai ti digaga sida empu. Sida enda badu nyembah antu, enda badu nyembah berara ti digaga ari mas, pirak, temaga, batu enggau kayu, ti enda tau meda, ninga tauka bejalai. Nadai mega sida nyesal ati ke diri ti munuh orang, main silap, kereja kamah tauka enchuri. Nyadi udah nya, aku meda siku agi melikat ti bukai ti kering nurun ari serega. Iya dibalut remang lalu pala iya dibelit anak rajah. Mua iya baka mata panas, lalu kaki iya baka daun api ti mau. Ba jari iya bisi siti gulung surat ti mit sereta tesila. Kaki kanan iya berindik di tasik, lalu kaki kiba iya berindik atas tanah. Lalu ngangau enggau nyawa ti inggar munyi singa ti negung. Udah iya ngangau, guntur tujuh bengkah nya lalu meletup nyaut. Lebuh guntur tujuh bengkah nya meletup, aku baru deka nulis. Tang aku ninga munyi nyawa bejaku ari serega. Pelalai ke utai ti disebut tujuh bengkah guntur nya, anang nuliska iya. Udah nya melikat ti dipeda aku bediri atas tasik enggau atas tanah lalu ngangkatka jari kanan iya ngagai serega sereta besumpah dalam nama Allah Taala, Iya ti idup belama-lama iya, Iya ti ngaga serega, dunya enggau tasik enggau semua utai di dalam iya. Nadai betangguh agi, tang lebuh melikat ti ketujuh nyepu terumpit iya, Allah Taala deka bejalaika atur ti dipelalai Iya munyi ti udah dipadah Iya ngagai sida anembiak Iya, sida ti nyadi nabi. Udah nya munyi nyawa ti udah didinga aku bejaku ari serega. Bejaku enggau aku baru, ko iya, Bejalai. Lalu ambi gulung surat ti tesilak ba jari melikat ti bediri atas tasik enggau atas tanah. Aku mansang ngagai melikat lalu minta iya meri gulung surat ti mit nya ngagai aku. Ko iya bejaku enggau aku. Ambi iya, lalu empa. Iya deka bebali masam dalam perut nuan, tang di mulut nuan iya manis asai madu. Aku ngambi gulung surat ti mit nya ari jari melikat lalu makai iya. Lalu asai iya manis baka madu di mulut aku. Tang udah aku nelan iya, iya lalu bebali masam dalam perut aku. Udah nya aku lalu dipadah, Sekali agi. Nuan enda tau enda nusui pasal pesan Allah Taala pasal mayuh bengkah menua, bansa, jaku enggau rajah. Nyadi udah nya, aku diberi siti kayu penyukat, lalu aku udah dipadah, Bejalai lalu sukat kaba Allah Taala enggau alta, sereta itung pemayuh sida ti nyembah dalam kaba. Tang anang nyukat tengah laman kaba, laban sida udah diberi ngagai bansa bukai ti deka ngerusak negeri kudus dalam 42 bulan. Aku deka ngasuh dua iku saksi Aku begari ngena gari guni, lalu seduai deka nusui pesan Allah Taala Sekumbang dalam 1260 hari nya. Saksi dua iku nya, iya nya dua pun kayu kana enggau dua iti lampu ti bediri ba mua Tuhan ti bempu dunya. Enti barang orang deka nganu seduai, Api deka pansut ari nyawa seduai lalu ngerusak munsuh seduai. Lalu ngena jalai nya, barang ti nguji deka ngemedis seduai deka dibunuh. Seduai bisi kuasa nutup langit ngambika hari nadai ujan lebuh maya seduai nusui pesan Allah Taala. Seduai mega bisi kuasa atas mata ai, ngasuh sida berubah nyadi darah. Seduai bisi kuasa ngerusak dunya enggau barang macham penyakit. Penyuah seduai deka. Lebuh seduai badu nusui pesan seduai, jelu ti pansut ari lubang nya deka ngelaban seduai. Iya deka ngalahka seduai lalu munuh seduai. Lalu bangkai seduai deka gali di tengah jalai pasar ba negeri ti besai nya, ti endur Tuhan seduai udah diregang. Nyadi nama kelai negeri nya Sodom tauka Ejip. Orang mayuh ari semua bansa orang, raban bansa, leman bansa jaku enggau bansa, deka meda tubuh seduai dalam tiga hari setengah. lalu enda ngasuh seduai ditumba. Orang di dunya tu deka gaga laban pemati seduai iku nya. Sida deka ngerami lalu ngirup pemeri ngagai pangan diri laban nabi dua iku nya udah mai pemayuh pemerinsa ngagai mensia. Udah tiga hari setengah, seput pengidup. Datai ari Allah Taala lalu tama ke dalam seduai. Udah nya seduai lalu bediri. Semua ti meda seduai balat bendar takut. Udah nya nabi dua iku nya ninga nyawa ti inggar bejaku enggau seduai ari serega. Niki ke atas kitu. Lebuh munsuh seduai meda, seduai niki ngagai serega dalam remang. Kemaya nya bisi tanah berenyang iya balat bendar. Sebagi ari sepuluh bagi negeri nya rusak, lalu 7000 iku orang mati. Nyadi sida ti bukai balat bendar takut sereta muji pemesai Allah Taala ti bempu serega. Penusah ti kedua udah lepas, tang penusah ti ketiga nyau ka datai. Udah nya melikat ti ketujuh nyepu terumpit iya, lalu bisi munyi nyawa ti inggar di serega bejaku, Nyadi kuasa ti dikena merintah dunya diatu enggi Tuhan kitai enggau Mesiah Iya, lalu Iya deka megai perintah belama-lama. Udah nya sida tuai 24 iku ti duduk atas kerusi sida ba mua Allah Taala, nyungkurka diri lalu nyembah Allah Taala. Ko sida. Tuhan Allah Taala ti pemadu bekuasa. Iya ti endang bisi, ti endang udah. Kami terima kasih ngagai Nuan ti udah mandangka pemesai kuasa Nuan, lalu udah belabuh megai perintah. Nyadi orang bansa bukai balat bendar ringat laban timpuh pengingat Nuan udah datai, enggau timpuh sida ti mati kena pechara. Timpuh udah datai endur Nuan meri upah ke sida anembiak Nuan ti nabi, enggau semua anembiak Nuan, semua ti nyembah Nuan, ti besai enggau ti mit sama sebaka. Timpuh udah datai endur ngerusak sida ti ngerusak dunya. Kaba Allah Taala di serega nya udah tebuka, lalu peti batu adat bisi dipeda dia. Lalu bisi panchar kilat, nyawa enggau guntur, tanah berenyang enggau ujan batu ti lebat. Udah nya bisi kelai ti besai sereta nyelai pegari di langit. Bisi siku indu, gari iya mata panas, lalu bulan bisi di baruh kaki iya, enggau 12 igi bintang ke mahkota ditangkup atas pala iya. Nyadi iya nyau semak deka beranak, lalu pemedis enggau pemerinsa laban beranak ngasuh iya balat mengkakai. Sebengkah agi. Kelai ti nyelai pegari di langit. Bisi siku naga ti besai sereta mirah tubuh. Iya bisi tujuh igi pala enggau sepuluh iti tanduk, lalu ba genap igi pala iya bisi mahkota. Ngena iku, iya narit sebagi ari tiga bagi bintang ari langit, lalu muai sida ngagai dunya. Iya bediri ba mua indu nya ti nyau ka beranak, ngambika lalu makai anak iya selebuh iya ada. Udah nya, indu nya ngadaka anak lelaki siku. Iya ti deka merintah semua bansa ngena tungkat besi. Tang anak mit nya dirampas ari iya lalu dibai ngagai Allah Taala enggau kerusi iya. Indu nya lalu lari ngagai menua puang, ngagai endur ti udah disedia Allah Taala ke iya, endur iya deka diibun dalam pengelama 1260 hari. Udah nya, Perang bisi nyadi di serega. Mikael enggau sida melikat iya ngelaban enggau naga nya, iya ti ngelaban sida sama enggau melikat iya. Tang naga nya alah, lalu iya enggau sida melikat iya enda tau diau di serega agi. Naga besai nya dibuai. Naga tu ular lama ti dikumbai Antu. Tauka Sitan, iya ti ngelakar semua dunya. Iya dibuai ke dunya lalu semua sida melikat iya sama enggau iya. Udah nya aku ninga munyi nyawa ti inggar bejaku di serega. Diatu pengelepas Allah Taala udah datai. Diatu Allah Taala udah mandangka kuasa diri nyadi Rajah. Diatu Mesiah iya udah mandangka kuasa diri, laban iya ti bediri di mua Allah Taala kitai, lalu betenahka sida menyadi kitai siang enggau malam, udah dibuai ari serega. Sida menyadi kitai menang ngelaban iya ulih darah Anak Domba enggau ulih pemendar ti ditusui sida, lalu sida deka meri nyawa diri sereta mati. Nya alai, gaga kita bala serega enggau semua kita ti diau dia. Tang balat meh penakut dunya enggau tasik. Laban antu udah nurun ngagai kita, lalu iya penuh laban pengeringat ti balat. Laban iya nemu awak iya semina mimit agi tinggal. Lebuh naga nya nemu diri udah dibuai ke dalam dunya, iya lalu, lalu ngagai siku indu ti udah ngadaka anak lelaki nya. Nyadi indu nya udah diberi dua iti sayap menaul ti besai kena iya terebai ngagai endur iya di menua puang endur iya deka diibun likun ari serang naga dalam pengelama tiga taun setengah. Udah nya, Naga nya lalu nyemburka ai ari nyawa iya ngagai indu nya, baka ai bah ngambika iya lalu anyut. Tang dunya nulung indu nya. Dunya merangkapka nyawa iya lalu nelan ai ti pansut ari nyawa naga nya. Naga nya balat bendar ngeransi ngagai indu nya, lalu iya beperang ngelaban semua penurun indu nya. Semua sida ti ngasika pesan Allah Taala enggau ti talukka pemendar ti udah dipandang ulih Jesus. Nyadi naga nya bediri atas pasir di tebing tasik. Udah nya aku meda siku jelu pansut ari tasik. Iya bisi sepuluh iti tanduk enggau tujuh igi pala. Atas genap iti tanduk iya bisi siti mahkota, lalu atas genap igi pala iya bisi nama ti mechat Allah Taala. Nyadi gambal jelu nya baka rimau. Kaki iya baka beruang, lalu mulut iya baka mulut singa. Naga udah meri ngagai jelu nya pengering iya empu, penunduk iya enggau kuasa iya ti besai. Sigi ari pala jelu nya balat bendar bakal. Tang abi iya udah gerai. Semua mensia bela alit ati lalu nitihka jelu nya. Genap iku orang nyembah naga, laban iya udah meri kuasa iya ngagai jelu nya. Sida mega nyembah jelu nya, ko sida. Sapa ti sebaka enggau jelu? Sapa ti ulih ngelaban iya? Jelu nya diasuh mansutka jaku sumbung ti mechat Allah Taala. Lalu iya mega diasuh megai kuasa dalam pengelama 42 bulan. Iya lalu belabuh nyumpah Allah Taala, nama Iya, endur alai Iya diau, enggau semua sida ti diau di serega. Iya dikemendarka ngelaban anembiak Allah Taala lalu ngalahka sida. Lalu iya diberi kuasa ari atas semua raban bansa, bansa orang, leman bansa jaku, enggau bansa. Semua orang ti diau di atas dunya deka nyembah jelu nya. Orang ti enda nyembah iya semina sida ti bisi nama ditulis apin dunya nyadi. Dalam bup orang ti enggi Anak Domba ti udah dibunuh. Nya alai dinga enti kita bisi pending. Barang ti endang deka kena tangkap, awakka ditangkap. Barang ti endang deka mati laban pedang, awakka mati ulih pedang. Tu ke penetap enggau pengarap sida ti anembiak Allah Taala. Udah nya aku meda siku agi jelu pansut ari tanah. Iya bisi dua iti tanduk baka tanduk anak domba, lalu bejaku munyi naga. Iya ngena kuasa besai jelu ti terubah dimua iya. Iya mejalka dunya enggau utai ti diau dalam dunya nyembah jelu ti terubah, iya ti udah suman abi telih. Jelu ti kedua tu ngaga kereja nyelai ti besai. Iya ngasuh api nurun ari langit ngagai dunya dipeda semua mensia. Lalu iya ngelakar semua orang ti diau di atas dunya ulih kereja nyelai ti diasuh gaga iya ba mua jelu ti terubah. Jelu nya ngasuh sida ngaga siti engkeramba kena masa jelu ti udah bakal ulih pedang sereta agi idup. Nyadi, jelu ti kedua nya dikemendar ngasuhka seput pengidup ngagai engkeramba jelu ti terubah, ngambika engkeramba nya ulih bejaku lalu munuh semua sida ti enda nyembah iya. Jelu nya mejalka semua orang, mit enggau besai, kaya enggau seranta, ulun enggau ti ukai ulun, deka sida kelai ba jari kanan enggau ba kening sida. Nadai siku orang ulih meli tauka nyual enti iya nadai kelai nya, iya nya nama jelu nya tauka lumur kena madahka nama iya. Tu begunaka pemendar. Tu begunaka pemintar. Barang sapa ti pintar ulih ngira reti pemayuh jelu, laban lumur nya madahka nama orang. Nyadi, lumur nya 666. Udah nya aku meda bisi siku Anak Domba bediri atas Bukit Zion. Enggau iya bisi 144,000 iku orang ti bisi nama iya enggau nama Apai iya ditulis ba kening sida. Lalu aku ninga nyawa pansut ari serega munyi rauh ai wong baka guntur ti inggar. Iya munyi nyawa lagu ti digaga sida tukang lagu ti nebah belikan sida. Nyadi sida 144,000 iku nya bediri nunga penunduk empat iku utai ti idup enggau sida ti nyadi tuai. Sida nyanyi pantun baru ti semina ditemu sida aja. Nadai orang bukai ulih belajar. Ari semua mensia, semina sida aja ti udah ditebus. Sida nya meh orang ti endang beresi laban sida nadai ngaga kereja kamah enggau indu. Sida endang tuchi. Sida nitihka Anak Domba di sebarang endur iya mindah. Sida udah ditebus ari semua mensia, lalu orang ti terubah deka diberi ngagai Allah Taala enggau Anak Domba. Sida nadai ditemu nusui utai ti bula. Sida nadai penyalah mimit. Udah nya aku meda siku agi melikat terebai tinggi di langit, mai pesan berita manah ti meruan ditusui ngagai orang mayuh di dunya, ngagai genap bengkah raban, raban bansa, leman bansa jaku enggau bansa orang. Ku iya bejaku enggau nyawa ti inggar. Nangi ka Allah Taala lalu puji pemesai Iya, laban timpuh udah datai endur Iya pechara ke semua mensia. Sembah Iya ti ngaga langit, dunya, tasik enggau mata ai. Melikat ti kedua bejaku nangkan melikat ti terubah. Iya udah alah, negeri Babilon ti besai udah alah. Iya udah ngasuh semua orang ngirup ai anggur iya, ai anggur iya ti bisa, ti kamah. Melikat ti ketiga bejaku enggau nyawa ti inggar nangkan melikat dua iku ti terubah. Barang ti nyebah jelu enggau engkeramba iya, lalu nyambut kelai ba kening iya tauka ba jari iya, deka ngirup anggur Allah Taala, anggur pemuras iya ti udah diiri iya enggau nadai dichampur ngagai mangkuk pengeringat iya. Semua ti ngereja nya deka diperinsa dalam api enggau merirang ba mua sida melikat ti kudus enggau Anak Domba. Nyadi asap api nya ti merinsaka sida deka melelap belama-lama iya. Asap nya nadai ngetu siang enggau malam, nepuk sida ti nyembah jelu enggau engkeramba iya, enggau ke barang orang ti bisi kelai nama iya. Tu ke penetap sida ti anembiak Allah Taala. Sida ti ngasika pesan Allah Taala lalu taluk ke Jesus. Udah nya aku ninga munyi nyawa bejaku ari serega. Ko iya, Tuliska tu, Kenyau ari diatu, lantang sida ti mati ketegal gawa ke Tuhan. Amat bendar, pia ko Roh, sida deka ngetu ari pengelelak sida ti bendar gawa, laban pengawa ti dikereja sida enggau sida. Udah nya aku meda bisi siti remang ti burak, lalu atas remang nya bisi duduk utai ti baka gamal mensia. Nyadi pala iya ditangkup mahkota mas, lalu jari iya megai siti bikung ti tajam. Udah nya siku agi melikat pansut ari kaba lalu ngangauka iya ti duduk atas remang enggau nyawa ti inggar. Ku iya. Kena bikung nuan lalu ketau asil dunya. Laban timpuh udah datai, dunya udah mansau lalu tau diketau. Udah nya iya ti duduk atas remang lalu miau ke biung iya atas dunya lalu mampat semua utai di dunya. Udah nya aku meda siku melikat pansut ari kaba di serega, lalu iya mega bisi siti bikung ti tajam. Udah nya siku agi melikat, iya ti nyaga api, pansut ari alta. Iya ngangauka melikat ti bisi bikung ti tajam enggau nyawa ti inggar. Ku iya, Kena bikung nuan, lalu gugurka buah anggur ari pun kebun anggur di atas dunya. Laban buah anggur nya udah mansau. Nya alai, melikat nya lalu miau ke bikung iya atas dunya, ngugurka buah anggur ari pun iya, lalu muai sida ke dalam pitan anggur pemuras pengeringat Allah Taala. Buah anggur nya dikapit ba pitan anggur ti ari luar negeri nya, lalu darah pansut ari pitan nya baka peneras ai bah datai ke 200 batu penyauh enggau nyauka bulih lima kaki penalam. Udah nya aku meda siti agi kelai ti nyelai di langit, besai sereta ngasuh ati alit. Bisi tujuh iku melikat enggau tujuh bengkah penusah. iya ti penudi bendar, laban sida nya pengujung utai ti dikena Allah Taala mandangka pengeringat Diri. Udah nya aku meda bisi utai ti baka tasik cheremin bechampur enggau api. Aku mega bisi meda sida ti udah bulih pemenang atas jelu enggau engkeramba iya, enggau atas iya ti disebut nama ngena lumur. Sida bediri di tebing tasik cheremin, megai belikan ti udah diberi Allah Taala ngagai sida, lalu nyanyi pantun Moses ti anembiak Allah Taala enggau pantun Anak Domba. Tuhan Allah Taala ti bemadu bekuasa, naka meh pemesai enggau penyelai kereja Nuan. Rajah semua bansa, naka meh pengelurus enggau pemendar jalai Nuan. Sapa ti enda nangika Nuan, Tuhan? Sapa ti enggai nusui pemesai Nuan? Nuan siku aja ti kudus. Semua bansa orang deka datai lalu nyembah Nuan. Laban kereja nuan ti lurus dipeda ulih semua orang. Udah nya aku meda kaba Allah Taala di serega tebuka, lalu dalam iya bisi langkau kain endur Allah Taala diau. Tujuh iku melikat ti bisi tujuh bengkah penusah pansut ari kaba nya. Sida ngena gari linen ti berisi sereta tampak, lalu dada sida dibelit ngena sementing mas. Udah nya siku ari empat iku utai ti idup, meri tujuh iku melikat nya tujuh iti mangkuk mas ti penuh laban pengeringat Allah Taala, Iya ti endang idup belama-lama iya. Kaba nya lalu penuh laban asap ari mulia enggau kuasa Allah Taala. Lalu nadai siku orang ulih tama ke dalam kaba datai ngagai tujuh bengkah penusah ti dibai tujuh iku melikat udah nadai agi. Udah nya aku ninga munyi nyawa ti inggar bejaku ari kaba ngagai tujuh iku melikat iya. Bejalai kita lalu buai tujuh iti mangkuk pengeringat Allah Taala atas dunya. Melikat ti terubah bejalai lalu muai mangkuk iya ngagai dunya. Rumbak ti pedis sereta balat ngenakut lalu makai sida ti bisi tanda jelu enggau sida ti udah nyembah engkeramba iya. Udah nya melikat ti kedua muai mangkuk iya ke atas tasik. Ai lalu bebali baka darah orang ti udah mati. Genap iku utai idup di tasik mati magang. Udah nya melikat ti ketiga muai mangkuk iya atas sungai enggau mata ai, lalu semua ai nyadi darah magang. Aku ninga melikat ti jaga ai bejaku. Ko iya, Letak ukum ti udah digaga nuan sigi lurus. Oh, nuan ti kudus, nuan ti endang bisi, ti endang udah. Sida nyiuhka darah anembiak Allah Taala enggau sida nabi. Nya kebuah nuan ngasuh sida ngirup darah. Ukum nya sigi patut enggi sida. Udah nya aku ninga nyawa bejaku ari alta munyi tu, Tuhan Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, ukum Nuan endang bendar sereta lurus. Udah nya melikat ti keempat muai mangkuk iya ngagai mata panas, lalu iya diasuh ngemedis sida ngena pengangat iya ti berapi-api. Sida betu laban pengangat ti balat, lalu sida nyumpah nama Allah Taala ti bekuasa atas penusah nya. Tang sida enggai ngelengkaka dosa sida lalu muji pemesai Iya. Udah nya melikat ti kelima muai mangkuk iya atas kerusi jelu. Semua menua ti kena perintah jelu nya petang magang, lalu orang mayuh ngetupka lidah sida laban sida pedis lalu sida nyumpah Allah Taala ti bempu serega laban pemedis enggau rumbak sida. Tang sida enda ngelengkaka pengawa sida ti jai. Udah nya melikat ti keenam muai mangkuk iya ke dalam batang Eupratis ti besai. Sungai nya lalu rangkai nadai ai. Awakka bisi jalai sida rajah ti datai ari timur. Udah nya aku meda tiga iku roh ti jai, dipeda baka gamal engkatak. Sida pansut ari nyawa naga, pansut ari nyawa jelu, enggau ari nyawa nabi ti bula. Sida nya roh antu jai ti ngaga utai nyelai. Roh tiga iku nya bejalai ngagai semua rajah dunya, ngempuruka sida beperang lebuh hari besai Allah Taala ti Pemadu Bekuasa. Dinga, Aku datai baka penchuri. Lantang iya ti mengkang dani lalu nyaga gari iya, ngambika iya enda bejalai kia-kia telanjai lalu malu dipeda orang mayuh. Udah nya, roh nya mai sida rajah begempuru ba endur siti ti disebut dalam jaku Hebrew, Armagedon. Udah nya, melikat ti ketujuh muai mangkuk iya ke dalam angin. Munyi nyawa ti inggar datai ari kerusi di dalam kaba, ku iya, Udah tembu. Panchar kilat, munyi guntur enggau tanah berenyang lalu nyadi. Nadai kala tanah berenyang udah ngemalat nyau kenyau ari mensia udah bisi dalam dunya. Nya meh tanah berenyang ti balat ari semua. Negeri ti besai nya lalu pechah nyadi tiga bagi, lalu negeri-negeri ba semua menua bukai rusak magang. Allah Taala ingatka negeri Babilon ti besai, lalu ngasuh iya ngirup ai anggur ari mangkuk iya, ai anggur pemuras iya. Semua pulau lesap magang, semua bukit nadai agi dipeda. Nyadi bisi ujan batu ti besai. Siti-siti leka ujan nya berat 50 kilogram, labuh ari langit ninggang orang mayuh ti udah nyumpah Allah Taala ketegal penusah ujan batu nya, laban nya penusah ti balat bendar ngenakut. Udah nya siku ari tujuh iku melikat ti bisi tujuh iti mangkuk datai lalu bejaku enggau aku. Ko iya. Kitu. Lalu aku deka madahka nuan gaya indu sundal ti tebilang nama nya deka diukum. Negeri ti besai nya, ti digaga ngimbai mayuh bengkah sungai. Sida rajah dunya ngereja pengawa kamah enggau iya, lalu orang di dunya tu mabuk ngirup ai anggur iya ti dikereja kamah. Nyadi roh nya bekuasa ba aku, lalu melikat mai aku ngagai menua puang. Dia, aku meda siku indu duduk atas jelu siku ti mirah. Tubuh iya penuh laban leka jaku ti ditulis mechat Allah Taala. Jelu nya bisi tujuh igi pala enggau sepuluh igi tanduk. Indu nya ngena gari unggu enggau mirah redam lalu ngias diri ngena perengka mas, batu pemata enggau mutiara. Iya megai siti mangkuk mas ti penuh laban kereja jai, kereja kamah enggau kereja iya ti berambai. Atas kening iya ditulis siti nama ti bisi reti dalam, Babilon Besai, indu semua sundal enggau semua kereja ti jai dalam dunya. Lalu aku meda indu nya mabuk laban darah anembiak Allah Taala enggau darah sida ti udah dibunuh laban sida taluk ke Jesus. Lebuh aku meda iya, aku alit bendar ati. Nama kebuah nuan alit ati? Ku melikat nanya aku. Aku deka madah ngagai nuan, reti utai ti dalam pasal indu nya enggau jelu ti mai iya, jelu ti bisi tujuh igi pala enggau sepuluh iti tanduk. Dulu suba, jelu nya endang idup, tang diatu iya enda agi idup. Iya nyau ka pansut ari lubang neraka lalu deka bejalai awakka lalu dirusak. Orang ti idup di dunya tu, ti apin ditulis nama apin dunya nyadi dalam bup nama orang ti idup, deka deka alit ati magang lebuh sida meda jelu nya. Dulu menya iya endang udah idup, diatu iya nadai agi idup, tang iya deka pegari baru. Tu begunaka pemintar enggau pemereti ati. Tujuh igi pala nya iya nya tujuh igi munggu ti endur indu nya duduk. Reti nya mega tujuh iku rajah. Lima iku ari sida udah alah, siku agi megai perintah lalu iya ti siku lalu apin datai. Lebuh iya datai, iya deka tau enda, iya enda tau enda megai perintah enda lama. Nyadi, jelu ti udah idup dulu suba lalu diatu nadai agi idup, nya rajah ti kelapan. Iya nya siku ari sida tujuh ti deka dirusak. Nyadi tanduk sepuluh iti ti dipeda nuan, iya nya sepuluh iku rajah ti apin megai perintah, tang deka diberi kuasa megai perintah baka rajah dalam pengelama sejam enggau jelu. Sida sepuluh nya sama sebaka tuju, lalu sida meri pengering enggau kuasa sida ngagai jelu. Sida deka beperang ngelaban Anak Domba. Tang, Anak Domba sama enggau sida ti nitihka iya, ti dikangau iya, ti dipilih iya, enggau ti talukka iya, deka ngalahka sida, laban iya nya Tuhan semua tuhan enggau Rajah semua rajah. Melikat nya mega madah ngagai aku, ku iya, Nyadi, ai ti dipeda nuan, endur indu sundal nya duduk, nya bansa orang, orang mayuh, bansa enggau leman bansa jaku. Nyadi tanduk sepuluh iti ti dipeda nuan, enggau jelu, deka begedi ngagai indu sundal nya. Sida deka ngerampas semua utai ti dikemesi iya lalu nejuka iya telanjai. Sida deka makai isi iya lalu ngerusak iya ngena api. Allah Taala udah ngengkah dalam ati sida peneka ati Iya kena sida begulai ngereja utai ti dikedeka Iya, lalu meri jelu nya kuasa kena megai perintah. Datai ngagai jaku Allah Taala udah nyadi amat. Nyadi indu ti dipeda nuan nya, iya nya sebuah negeri ti besai, ti megai perintah atas semua rajah dalam dunya. Udah nya aku meda siku agi melikat pansut ari serega nurun ke baruh. Iya bisi kuasa ti besai lalu pemanah iya nampakka semua dunya. Iya ngangau enggau nyawa ti inggar. Iya udah alah. Negeri Babilon ti besai udah alah. Iya diatu endur antu diau enggau mayuh macham roh ti jai. Semua macham burung ti kamah enggau ti jai diau ba iya. Laban semua bansa orang udah ngirup ai anggur iya, ai anggur iya ti berambai. Sida raja dunya ngaga kereja ti kamah enggau iya, lalu sida ti bedagang di dunya tu mansang kaya ulih iya enda nemu puas berambai. Udah nya aku ninga siti agi munyi nyawa ari serega bejaku munyi tu. Pansut kita anembiak aku, pansut ari dalam iya. Kita enda tau sekali-kali enggau iya bedosa. Kita enda tau sekali-kali sama diukum enggau iya, laban dosa iya udah ditugung nuntung di serega, lalu Allah Taala ingatka kereja iya ti jai. Gaga iya baka pengawa ti udah dikereja iya ba kita. Balas iya dua kali lipat ke semua utai ti udah digaga iya. Isi mangkuk iya enggau utai ti diirup dua kali bisa ari utai ti disediaka iya ke kita. Berika iya penusah enggau pemerinsa, baka mulia enggau pengelantang ti diberi iya ke iya empu, laban iya seruran madahka diri empu, Ditu aku duduk baka rajah indu. Aku ukai indu balu, aku enda kala nemu penusah. Ketegal tu, dalam sehari iya kena laban penusah, penyakit, pemerinsa enggau lapar pungkang, lalu iya deka dempa api laban Tuhan Allah Taala ti ngukum iya endang kering. Sida rajah dunya ti enggau iya ngaga kereja kamah enggau berambai deka nyabakka negeri nya lebuh sida meda asap pansut ari daun api ti nganguska iya. Sida bediri ari jauh laban sida takutka pemerinsa iya. Ko sida, Balat tusah, naka meh pemerinsa. Negeri Babilon ti besai sereta kering tu, dalam kandang sejam aja nuan udah diukum. Sida orang dagang di dunya tu mega nyabak sereta ngulitka iya, laban nadai orang agi meli barang sida. Nadai siku orang meli emas, pirak, batu berega enggau mutiara sida. Barang-barang ti digaga sida ari linin, kain unggu, setera enggau kain mirah redam, semua macham kayu ti jarang ditemu, enggau semua macham utai ti digaga ari gading enggau kayu ti berega, utai ti digaga ari temaga, besi enggau batu, enggau kayu manis, rempah, menyan, mur enggau menyan ti berega. Ai anggur enggau minyak, tepung enggau gandum, sapi enggau bedus, kuda enggau kerita ti ditarit, ulun enggau datai ke nyawa mensia. Ko sida orang bedagang bejaku enggau iya, Semua utai badas ti dikingin nuan udah lesap magang, lalu semua pengaya penyamai nuan udah lenyau, lalu nuan enda tetemuka sida agi. Sida orang dagang ti udah kaya ketegal bedagang enggau negeri nya deka bediri ari jauh laban sida takut kediri merinsa baka iya. Sida deka nyabak enggau ngulit lalu bejaku, Balat tusah! Naka meh pemerinsa negeri ti besai tu. Iya teleba ngena gari linin, kain unggu enggau kain mirah redam, lalu ngias diri empu ngena barang mas, batu berega enggau mutiara. Tang dalam kandang sejam, semua pemisi iya abis lenyau. Semua jurugan kapal enggau orang tambang, sida ti nyadi kelasi enggau semua orang bukai ti ngulihka pengidup di tasik, bediri ari endur ti jauh, lalu ngangau lebuh sida meda asap pansut ari daun api ti makai iya. Nadai agi negeri bukai ti sebaka enggau negeri ti besai tu. Sida berabu pala diri ngena amau. Sida ngangau lalu nyabak, ku sida, Balat tusah! Naka meh pemerinsa negeri ti besai tu. Iya nya negeri ti endur semua orang ti bisi kapal belayar di tasik, di tasik nyadi kaya ulih kereja iya. Lalu dalam sejam, iya lenyau semua utai. Gaga serega laban pengerusak iya. Gaga kita anembiak Allah Taala enggau kita ti nyadi rasul enggau nabi, laban Allah Taala ngukum iya ketegal pengawa ti udah dikerejaka iya ke kita. Ulih nya, siku malikat ti kering ngangkatka sigi batu ti besai baka batu kisar lalu muai iya ke dalam tasik. Ku iya, Tu gaya negeri Babilon ti besai deka diempas lalu enda dipeda agi. Munyi nyawa orang engkeratung enggau sida sida ti nyanyi, sida ti nyepu seluring enggau terumpit, enda agi didinga dalam nuan. Nadai siku orang ti landik ngaga sebarang macham utai ditemu dalam nuan, lalu munyi kisar batu nadai agi didinga. Penampak lampu nadai agi dipeda dalam nuan, nadai agi munyi nyawa indu enggau lelaki ti baru nikah didinga dalam nuan. Orang dagang dulu suba, orang dagang ti besai dalam dunya, lalu ngena akal nuan, nuan ngelakar semua orang dalam dunya. Babilon diukum laban darah sida nyadi nabi enggau enembiak Allah Taala udah ditemu dalam negeri tu. Amat, iya nya darah semua orang ti udah dibunuh dalam dunya. Udah nya aku ninga nyawa ti inggar, munyi surak nyawa orang mayuh di serega. Ko sida, Puji ka Allah Taala, pengelepas, mulia, enggau kuasa endang enggi Allah Taala kitai. Ukum Iya endang amat sereta lurus. Iya udah ngukum sundal ti udah ngamahka dunya ngena pengawa ti berambai. Allah Taala ngukum iya laban iya udah munuh anembiak Allah Taala. Sekali agi sida ngangau, Puji ka Allah Taala! Nyadi asap ti makai negeri ti besai nya mengkang melelap datai ke belama-lama iya. 24 iku sida ti nyadi tuai enggau empat iku utai idup ngendukka diri lalu nyembah Allah Taala ti duduk atas penuduk Iya. Ko sida, Amen! Puji ka Allah Taala! Nyadi bisi nyawa didinga ari penunduk nya munyi tu, Puji ka Allah Taala, semua sida ti anembiak Iya enggau semua sida ti nangika Iya, besai enggau mit, sida ti nyembah Iya. Udah nya aku ninga nyawa ti inggar, munyi surak nyawa orang mayuh, munyi panchur wong, munyi guntur. Aku ninga sida bejaku, Puji ka Allah Taala, laban Tuhan Allah Taala kitai ti pemadu bekuasa nya Rajah. Aram kitai sama manjung sereta gaga. Aram kitai meri puji ke pemesai Iya. Laban timpuh udah datai endur ngintu gawai nikah Anak Domba, lalu tunang iya udah nyediaka diri. Iya udah diberi kain linen ti tampak dikena iya. Kain linen nya kereja badas ti digaga sida anembiak Allah Taala. Udah nya ko melikat nya bejaku enggau aku, Tulis tu, Gaga meh sida ti udah kena ambi ngabang ngagai gawai nikah Anak Domba. Lalu ko melikat nya nampung jaku iya, Tu jaku Allah Taala empu. Aku nyungkurka diri nyembah Iya. Tang ko iya bejaku enggau aku, Anang nyembah aku. Aku tu sama orang ti bekereja baka nuan, sama enggau sida menyadi nuan, semua orang ti bepanggaika utai ti bendar ti dipandangka Jesus. Sembah Allah Taala. Laban utai ti bendar ti udah dipandangka Jesus nya utai ti meransang sida nabi. Udah nya aku meda serega tebuka. Lalu dia bisi siku kuda ti burak. Nyadi penumpang iya dikumbai Taluk enggau Amat. Iya ngukum enggau beperang ngena pengelurus. Mata iya baka daun api, lalu iya ngena mayuh macham mahkota ba pala iya. Iya bisi nama ditulis ba iya, tang nadai siku orang nemu reti utai nya, semina iya siku aja. Baju panjai ti dikena iya dibalut ulih darah. Nama iya Jaku Allah Taala. Bala soldadu serega nitihka iya, nepan atas kuda ti burak sereta ngena kain gari linen ti burak. Pansut ari nyawa iya bisi siti pedang ti tajam, ti deka dikena iya ngalahka bansa orang. Iya deka merintah sida ngena tungkat besi, lalu iya deka nindik anggur ba pitan anggur pemuras pengeringat Allah Taala ti pemadu bekuasa. Ba baju panjai iya enggau ba senentang punggung iya bisi ditulis nama, Rajah atas semua rajah enggau Tuhan atas semua tuhan. Udah nya aku meda siku melikat bediri atas mata panas. Iya ngangau enggau nyawa ti inggar ngagai semua burung ti terebai di langit, Datai kita begempuru kitu ngagai gawai besai Allah Taala. Datai makai isi sida ti nyadi rajah, tuai soldadu enggau bala soldadu, isi kuda enggau penumpang sida, isi semua orang, ulun enggau ti ukai ulun, sida ti besai enggau ti mit. Udah nya aku meda jelu enggau sida rajah dunya, enggau bala soldadu sida begempuru deka ngelaban iya ti nepan atas kuda enggau ngelaban bala iya. Nyadi jelu nya lalu ditangkap, sama begulai enggau sida nabi ti bula ti udah ngaga kereja nyelai di mua iya. Ngena kereja nyelai nya, iya udah ngelakar sida ti bisi kelai jelu enggau sida ti udah nyembah engkeramba jelu. Nyadi jelu enggau nabi ti bula nya sama dibuai idup-idup ngagai danau api ti mau enggau merirang. Nyadi bala soldadu seduai mati dibunuh pedang ti pansut ari nyawa iya ti nepan atas kuda, lalu burung makai isi sida enggau naka ulih. Udah nya aku meda siku melikat nurun ari serega. Jari iya megai kunchi lubang alai Sitan enggau rantai besi ti berat. Iya nangkap naga nya, ular ti tuai nya, iya nya Antu Jai tauka Sitan, lalu nanchang iya dalam pengelama seribu taun. Melikat nya muai iya ke dalam lubang lalu nutup lubang nya, ngambika iya enda agi ngelakar bansa orang, datai ngagai abis timpuh seribu taun. Udah lepas nya, iya enda tau enda dilepaska enda lama. Udah nya aku meda mayuh bengkah kerusi, lalu sida ti duduk atas kerusi nya diberi kuasa ngatur pechara. Aku mega bisi meda semangat sida ti udah dibunuh, laban sida udah nusui utai ti bendar ti udah dipandang Jesus enggau jaku Allah Taala. Sida nadai kala enda nyembah jelu tauka engkeramba iya. Nadai mega sida udah nerima kelai jelu atas kening sida tauka ba jari sida. Sida idup baru lalu megai perintah enggau Kristus dalam pengelama seribu taun. Nyadi, sida bukai ti udah mati enda idup baru datai ngagai udah chukup seribu taun. Nya pengangkat ari mati ti terubah iya. Lantang sereta beberekat sida ti sengkaum dalam pengangkat ti terubah nya. Pemati ti kedua nadai kuasa atas sida. Sida deka nyadi imam Allah Taala enggau Kristus, lalu sida deka megai perintah enggau Iya seribu taun. Udah lepas seribu taun, Sitan deka dilepaska ari endur iya alai nutup nya, lalu iya deka bejalai awakka ngelakar bansa orang ti ngachir pendiau di serata dunya, iya nya Gog enggau Magog. Sitan deka ngempuruka semua sida beperang baka pemayuh pasir di tepi tasik. Sida ngachir di serata dunya sereta lalu ngelingi palan sida anembiak Allah Taala enggau negeri ti dikerindu Iya. Tang api nurun ari serega lalu ngerusak sida. Udah nya, antu ti ngelakar sida dibuai ke dalam danau api enggau merirang, endur jelu enggau nabi ti pula udah dibuai, lalu sida deka natka pemerinsa siang enggau malam datai ke belama-lama iya. Udah nya aku meda siti kursi ti burak sereta besai enggau iya ti duduk atas iya. Dunya enggau serega ari lari ari iya lalu nadai dipeda agi. Lalu aku meda orang ti mati, sida ti besai enggau ti mit, bediri ba mua kerusi nya. Bup-bup sida dibuka, lalu udah nya siti agi bup dibuka, iya nya bup pengidup. Sida ti mati nya diatur nitihka pengawa ti udah dikereja sida, baka ti ditulis dalam bup. Udah nya, tasik nyerahka orang ti udah mati dalam iya. Pemati enggau dunya pemati mega meri pulai ngagai orang ti mati ti kena tanka seduai. Lalu semua kena atur nitihka pengawa ti udah dikereja sida. Udah nya, pemati enggau dunya pemati lalu dibuai ngagai danau api. Danau api tu pemati ti kedua. Barang ti nadai nama ditulis dalam bup pengidup dibuai ngagai danau api magang. Udah nya aku meda siti serega ti baru enggau dunya ti baru. Nyadi, serega ti terubah enggau dunya ti terubah udah nadai agi, lalu tasik lesap. Aku meda sebuah negeri kudus, iya nya Jerusalem ti baru, nurun ari serega datai ari Allah Taala, bekemas lalu besedia baka indu ti nikah ngena gari ti manah laban deka betemu enggau laki iya. Aku ninga nyawa ti inggar bejaku ari kerusi. Diatu Allah Taala begulai enggau mensia. Iya deka diau enggau sida, lalu sida deka nyadi anembiak Iya. Allah Taala empu deka enggau sida, lalu Iya deka nyadi Allah Taala sida. Iya deka ngendas ai mata ari mata sida. Nadai agi pemati, nadai agi tinggang pemerinsa, tauka nyabak, tauka pemedis. Utai ti lama udah lesap. Udah nya iya ti duduk atas kerusi bejaku. Nyadi diatu aku ngaga semua utai nyadi baru. Iya mega bejaku enggau aku, Tuliska tu, laban jaku tu amat lalu tau dikarap. Lalu ku iya, Udah nyadi pia, aku tu Alfa enggau Omega, reti nya ti pun enggau ujung. Ngagai iya ti aus, aku deka ngasuh iya ngirup ai ari pengidup enggau nadai bebayar. Barang ti bulih pemenang deka nyambut tu ari aku. Aku deka nyadika Allah Taala iya, lalu iya deka nyadi anak aku. Tang sida ti penakut, ti aum juak, ti jai, ti pemunuh, ti berambai, ti ngaga kereja engkeraman, ti nyembah berala, enggau semua ti bula, endur alai sida nya danau ti angus laban api enggau merirang, iya nya pemati ti kedua. Siku ari tujuh iku melikat ti bisi tujuh iti mangkuk penuh laban penusah ti penudi, datai ngagai aku lalu bejaku, Kitu, lalu aku deka madah ngagai nuan. Indu nya, iya nya bini Anak Domba. Roh Kudus nguasa aku, lalu melikat nya mai aku ngagai tuchung bukit ti tinggi. Iya nunjuk ngagai aku Jerusalem, negeri kudus, nurun ari serega, datai ari Allah Taala, lalu manchar enggau mulia Allah Taala. Nyadi negeri nya perenching baka batu berega, baka batu asija, chiru baka batu kinyang. Iya bisi kota ti besai, ti tinggi enggau 12 iti pintu, ti bisi 12 iku melikat jaga pintu nya. Ba pintu nya bisi ditulis nama 12 bengkah raban bansa Israel. Ba genap iti segi negeri nya bisi tiga igi pintu. Tiga igi mua ari timur, tiga igi ari selatan, tiga igi ari utara enggau tiga igi mua ari barat. Nyadi kota negeri nya didiri ke atas 12 iti tiang batu pemun ti endur nama 12 iku rasul Anak Domba. Nyadi melikat ti bejaku enggau aku bisi penyukat ti digaga ari mas kena nyukat negeri nya, pintu nya enggau kota nya. Nyadi negeri nya betul-betul besegi empat, pemesai enggau pemanjai iya sama sebaka. Melikat nyukat negeri nya ngena penyukat iya, pemanjai iya 2415 kilometer, lalu pemesai enggau peninggi iya sebaka enggau pemanjai iya. Melikat nya mega bisi nyukat kota nya, lalu peninggi iya 160 kaki, nitihka sukat ti selalu dikena iya. Nyadi, kota nya digaga ari batu asija, lalu negeri nya empu digaga ari mas tuchi, terang baka cheremin. Nyadi tiang batu pemun kota negeri nya dilagu ngena mayuh macham batu berega. Tiang batu pemun ti terubah digaga ngena batu asija. Iya ti kedua ngena batu nilam. Iya ti ketiga ngena batu jerabu. Iya ti keempat ngena batu zamerut. Ti kelima ngena batu unam. Ti keenam ngena batu akik mirah. Ti ketujuh ratna cepaka. Ti kelapan batu pirus. Ti kesembilan jakut kuning. Ti kesepuluh akik ijau. Ti ke-11 batu kuning. Iya ti ke-12 batu cekubung. Nyadi pintu 12 iti nya 12 iti mutiara. Genap iti pintu nya digaga ngena siti mutiara. Nyadi jalai di negeri nya digaga ari mas tuchi ti chiru baka cheremin. Aku nadai meda sebuah kaba dalam negeri nya. Laban kaban iya nya Tuhan Allah Taala ti Pemadu Bekuasa enggau Anak Domba. Nengeri nya nadai beguna ke mata panas tauka bulan manchar iya, laban mulia Allah Taala bisi manchar iya, lalu Anak Domba nya nyadi ke lampu. Orang ti di dunya tu deka bejalai betengkauka iya, lalu sida rajah dunya mai pengeraja sida ngagai iya. Pintu negeri nya mengkang tebuka apus hari. Sida enda ke iya ditutup laban iya nadai malam. Pemesai enggau pengeraja bansa orang deka dibai ngagai negeri nya. Tang, nadai utai ti enda tuchi deka tama negeri nya. Nadai mega orang ti ngereja utai ngasuh malu, tauka nusui ti bula tau masuk kia. Semina sida ti bisi nama ditulis dalam bup Anak Domba, iya nya bup pengidup, deka tama ke dalam negeri nya. Melikat nya nunjuk ngagai aku siti sungai ai pengidup ti chiru baka batu kenyang. Iya datai ari penunduk Allah Taala enggau Anak Domba. Rarat ke baruh ngerenchah tengah jalai raya negeri nya. Ba tebing sungai nya ari sepiak-sepiak bisi pun kayu pengidup ti bebuah 12 kali dalam setaun, sekali dalam sebulan lalu daun iya kena nyumanka bangsa orang. Nadai siti utai ti kena sumpah Allah Taala ditemu dalam negeri nya. Penunduk Allah Taala enggau Anak Domba deka dalam negeri nya, lalu sida ti enembiak Iya deka nyembah Iya. Sida deka meda mua Iya, lalu nama Iya deka ditulis atas kening sida. Hari nadai agi malam, lalu sida enda agi begunaka lampu tauka panchar panas, laban Allah Taala deka nyadika penampak sida, lalu sida deka meruan nyadi rajah megai perintah datai ke belama-lama iya. Udah nya ko melikat bejaku enggau aku, Jaku tu amat lalu tau dikarap. Lalu Tuhan Allah Taala, Iya ti meri Roh Kudus Iya ngagai sida nabi, udah ngasuh melikat Iya nunjuk ngagai sida anembiak Iya gaya utai ti enda tau enda nyadi enda lama agi. Dinga, ko Jesus, Aku deka datai enda lama agi. Lantang meh sida ti ngasika jaku ti benabi dalam bup tu. Aku, John, udah ninga sereta meda semua utai tu. Lalu lebuh aku tembu ninga enggau meda sida, aku nyungkurka diri di atas kaki melikat ti udah mandang ngagai aku utai tu. Lalu aku baru deka nyembah iya. Tang ku iya bejaku enggau aku, Anang ngaga baka nya. Aku tu sama orang bekereja baka nuan. Baka sida menyadi nuan ti nyadi nabi enggau semua sida ti ngasika jaku dalam bup tu. Sembah Allah Taala aja. Lalu ku iya bejaku enggau aku, Anang belalaika jaku ti benabi dalam bup tu, laban timpuh nyau semak endur semua utai ti deka nyadi. Barang ti jai enda tau enda mengkang ngereja utai ti jai. Lalu barang sapa ti kamah enda tau enda mengkang ngereja utai ti kamah. Lalu barang sapa ti badas enda tau enda mengkang ngereja utai ti badas. Lalu barang sapa ti kudus enda tau enda mengkang kudus. Dinga, ko Jesus, Aku deka datai enda lama agi. Aku deka mai upah aku enggau aku, awakka diberi ngagai genap iku orang nitihka utai ti udah dikereja iya. Aku tu Alfa enggau Omega, ti terubah enggau ti penudi, ti pun enggau ti ujung. Lantang meh sida ti nuchi baju panjai sida beresi lalu tau makai buah ari pun kayu pengidup, lalu bejalai nengah pintu kota tama ke dalam negeri. Tang ari luar negeri nya, edor orang ti tesat enggau ti ngaga silap, ti ngaga kereja kamah enggau pemunuh, ti nyembah berala enggau sida ti pemula dalam jaku enggau kereja. Aku, Jesus, udah ngasuh melikat aku nusui utai tu ngagai kita dalam kaba. Aku datai ari penurun David. Aku tu meh bintang pagi ti tampak. Nyadi Roh Kudus enggau tunang ti indu nya bejaku. Kitu! Genap iku orang ti ninga iya enda tau enda nyebut, Kitu! Kitu barang ti aus, sambut ai pengidup nyadika pemeri ngagai barang orang ti deka ke iya. Aku, John, nangkan genap iku orang ti ninga jaku benabi dalam bup tu. Enti barang orang nambahka utai tu, Allah Taala deka nambahka ukum Iya ngena penusah ti disebut dalam bup tu. Lalu, enti barang orang muai barang jaku ari jaku ti benabi dalam bup tu, Allah Taala deka ngambi ari iya ungkup iya dalam buah kayu pengidup enggau negeri kudus ti disebut dalam bup tu. Iya madahka penemu diri pasal tu, ku iya. Amat bendar, aku deka datai enda lama agi. Awakka iya baka nya, datai Tuhan Jesus. Awakka pengasih Tuhan Jesus meruan ba genap iku orang.